Endah. Endah, Ah. yang sono. Udah. Waduh. Waduh, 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 aduh, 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 gigi nih, gigi, gigi nih, aduh. Mata belum kena udah celeng duluan. Nah, kalau kena itu bubur meletos. Minta ini. Apa mata? Biar mata Pak RT, kalau ntar saya kawin, minta surat pengantar, surat nikah. Keren. Ada malunya. Itu kalau ibarat makanan, itu buah alpukat kalau dalam kulkas, Pak Ute. Ayo gua tanya dia. Ya buset. Lu bener-bener udah nggak punya laki? Waduh gitu. Ngajak nonton malam gua nggak sempet. Kalau gua gedek lebih ini pengen. Ngajak nonton. Lah kita ngomong udah ke Tanjung Barat nih, masih pasar minggu-minggu juga. Sekarang ini jangan sampai Pak Lurah marah sama kita. Bagaimana kalau kita berangkat ke rumah si RT, kita tegur, tapi dengan cara sopan Pak RT. Kita sebagai aparat ngomong kepada warga itu ya maklum namanya warga gitu. Gua pengen nih ke rumah si RT nih, rumah Mpok Eti nih. Apa gua ngajak tadi? Garok juga. Iya sono makanya dibawa ini, tanya dia sono. Pengen nemuin si Endah. Nah iya, datang sono. Lu mau ikut nggak? Ya kalau Pak RT ngajak sih saya mau ngikut, maksudnya saya pengen tahu juga Pak RT gitu. Emang ngapa lu nggak mau? Nah, apa saya mau ngikut sama Pak RT maksudnya. Lu nggak tahu, lu kan lu kan temen Eti lu. Buset! Etinya awaknya kayak pun palem. Ya, di, gua udah tahu banget lagu lu. Lu tahu jangan diomong-omongin malu. Gua jangan pun lu apa ngobrol, lu ngedep masih gua ngeh. So tahu ah. Sekarang kita ke rumah Bu Eti nih, kita tegur itu anak. Ke rumah Bu Eti yuk. Iya, kan saya ngajak sekarang kita ke rumah. Nemuin si Endah. Nih, apa yang bawa? Nih, boleh. Belum bawa, pantes lu kan. Waduh, RT ajudannya bawa itu. Ah, iya kagak pantas RT-nya kan di situ, mendingan di situ Pak RT yang bawa, saya ngiringin belakangan. Nih nanti lu gunakan lain-lain bagi stempel gua. Siapa yang gunain, siapa yang berani berstempel gede? Emang begitu kan? Soalnya makanya kudu makin nunggu 3 bulan 10 hari, ngelihat Mas Eding ditunggu. Bobok nanti lakinya balik pikir, bini balik pikir, bisa balik lagi. Iya betul juga. Nah, kalau bini nggak mau? Lah kalau bini nggak mau ya jadi kanyut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT. Pak RT. Waduh. Geli amat. Pada ngarah robol ya? Ngarah? Ngobrol ngarah robol. I love you. Pak Ansip bisa bahasa Jepang. Ini apaan? Itu biang stempel apa? Stempel RT. Oh iya. Dibawa-bawa. Kita harus lain daripada yang lain dong. Iya. RT-nya RT ini. Kampung berapa hari, Rok? Hah? Kampung berapa hari? Baru belanja di induk Gua tadi. nanya stempel. Cuma stempel-stempel saya menanya kangkung. Ini Bapak Asim pada bulan mati lagi ngangkung. Waduh, ini apa nih semak? Itu buah semak nih. Iya, memang semak gitu. Waduh. Ini namanya buah semak-semak Ya. belukar. Amat dia mak bedak ini. Bukan pakai bedak, bukan. Emang dia matengnya pakai kapur. Hah? Matengnya pakai kapur. Ini dia. Iya, matengnya pakai kapur. Itu 500 harganya. Itu main tancap aja. Jangan makan gituan ya. Pak RT. Itu meletiknya kemana tahu? Kenapa? Ini meletiknya kemana tahu? Yang mata? Iya. Yang mata gua. Ya emang juga bukan mata Pak RT, mata saya coba kalau kena, kalau dia meletos. Gue cobain tuh kupas, arah sebelah. Nomor 2. Pak Ansip. Hah? Potong pajak ya. Pajak apa? Kan itu diambil. Bukan pajak, juran. Ya, juran. Yang makan siapa? Ya kan yang nagih lu juga berdua. Yang makan kan dia, minta sama dia. Ginian bayar. 500. Lu bakal apa gua jadi RT kalau ginian bayar? Ya. Pak RT, kalau masalah makan mah Pak bayar. Pak RT malah lebih tertib, orang-orang nggak bayar, Pak RT mah double. Ya kan di sini kan semua ini kekuasaan gua. Lebih kekuasaan kalau makan RT mana mah RT budek mana kagak bayar. KTP lu berapa tahun lagi? 2 tahun lagi. Lu nanti waktu umpamanya ganti KTP nanti di situ potong. Ya. Agak apa-apa, Ro. Ini kan belanja apa, Pak Amir? Ini bukan gue lagi cerita. Gue pengen kawin lagi. Gue demenin perempuan. RT. Mamer lucu. Ngapa? Udah tua begitu mau kawin lagi. Ini. Lah. Dia minta semua. RT, saya. Gantian, kamu mau ini nyantel. Nikah. Nikah. Pamir pak sama kawin. Kenapa? Pamir. Gua mau belum pengen gua mah. Belum ya lo. Lah Pak RT mau kawin kayak kaki. Gua kepengen kawin. Pak Amir mau kawin. Mau kawin? Iya. Sama siapa? Sama si Endah. Si Endah. Hah? Sama Endah. Endah. Endah, yang sono. Buset. Waduh. Gigi nih. Aduh. Mata belum kena udah celeng duluan. Nah, kalau kena itu memangku meletos. Minta ini. Apa mata? Biar mata Pak RT, kalau ntar saya kawin minta surat pengantar surat nikah. Keren, belum cerai. Belum. Dia maksudnya minta surat Surat pengantar. Udah jangan dipikirin. Cari aja yang lain. Apa? Mendingan kita joget. Joget juga. Nah. Ini. Iya. Jangan kamu bersedih hati. Malam minggu yang panjang, mari kita bersenang-senang. Walau tidak pacar, jangan terkondisi. Mendingan cari yang lain. Lupakan semua, jangan pikirkan bersama-sama. Aduh, goyang lagi, ikuti irama lagu ini. Goyang tangan, goyang ke kiri, goyang kanan. Ayo. Rame, hati senang. Malam minggu ini jangan kamu bersedih hati. Mari kita bersenang-senang. Tinggal pacar deh, jangan terkondisi deh. Mendingan cari yang lain. Lupakan semua. Yang bukan-bukan. Asik. Mari kita gembira, joget kami bersama-sama. Aduh, goyang ada. Lagu ini. Goyang kanan, goyang ke kiri. Goyang sekali lagi. Hati senang, hati Ayo. Hati senang, hati. Satu.